Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa dino tinagapam tatang? Dita barangay Hall daw anak ko. Apay jay? Napanak nagpalista Nagpalista? Ay nawaw, di mo ka di amaw. Yan niya tatang. Adda ka no mati iwaras da nga abunaw kin similya tinateng para ka dagiti pada tayo ana apektaran iti bagyaw. Ay kahit nasaya at mo't nga rod ano kasta tatang? Kung naglaki, di no nagpalista ka. Saan pa'y tatang? Yak mo't among ang dagayam di kasta. Agawaam ti mapan, parang mainayon tinagan mo iti listaan dagiti makaawat. Wan man tatang. Mapanak to kalpasan ti panagdalos ko. Sa dino ti papanami edo lakay. Mapanak lang di da barangay hall linda bakit. Mapanak man mo't agpalista. Nadakamat nga minitatang itay limabas. Ngadakano ti iwaras ti barangay Asimilya kinabuno. Katagiti na apektaran iti bagyaw. Ay nawaw. Adda ngam amangan no saan kan tumanen ama ikan lakay. Sayang laeng ti bannog mo. Padasin lat da bakit. Napiktaran tayo mo't iti bagyaw. Wen ngam amangan no dagiti kakabagyan dan tumanen ti ikanda. Kas na ko nakita yun. Padasin talat ta bakit. Amangan no maasyan damot katata. Oho, dagita pay laeng matikunam. Kaslasan dan tupay makarik na. Mapanak lat ta bakit. Isupay mo da no adda ti maitid dang abuno. Ure basit lang. Tani. Nanginamot ti abuno ken similya tinatang. Sa dino ti papanan ni Pare Edo, Marilinda, nakitak alimabas inay. Mapan ka no agpalista ija barangay hall, Mari Kunching. Aywan, adda iwaras da nga abono kun similya tinateng. Naimbag ko naman, no mapagasatan kami mat kanila kay ko ang makaawat, Mare. Dayta ti saan tayo asigurado, Mare. Amuyo meten ti style dayta a Kapitana Gladys. Naku nampay, Mare. Aging ka siguro ita, nasakit tinakam na iti sityo tayo, tanaabak nga minditoy. Oray pay. Saan arason dayta tapno saan da tayo apagserbyan? Nagkapitan pay lang arod no kastamo laang. Saan tayo mat nga ammo, no anya mat ti adda ka panunutan dayjay a tao, Mare. Nakitam ka di listahan nga impose day ti barangay Edo lakay. Kita man, nadatinagan ta iti listahan na kiti makaawat. Anya kumapay ngay, awan manen Apay ngay. Ay no, idi pa nga ibagbagakken ka nga alanganan a mapili ta. Ngam di naktumang amin patpat dyan. Ni tatangay, adda ka di tinagan na. Awan mo't laeng. Manmano tayo ang napili dito'y sityo tayo. Kadwan katagaamyanan. Ne, sa urmat ano kasta ti aramidin da kapitana? Sa ora talaga. Kastoy la kanayunan. Tunggal adda ayuda, sityo tayo akanayon ti last priority. Sayang lang gam ti banog anapan nagpalista no kastamat lang bakit. Ano santan ti gumatang lakay? Wala na, anya nga rod nga. Si Kama Gayam, Edo anak ko. Anya ti aramidam dito balay. Kahit kayo lang makasarita tatang. Kaya makasalagdardaras kayo, Mike. Mapanak dita barangay hall. I-release dati si Milya ken abono itasan ka day. Wen, iso na lang tawan mo tinagan nyo iti listahan dagiti makaawa tatang. Ay nawaw. Kasano na pasamak day ta?
Kit nagpalista ak may Nusyak tida kayo. Saan kayo namapan tatang? Sayang lang ti banogyo. kasano pa rin ta? Sa pa'y isuday jay tinamnamaak nga imulak malang. Gumatang tayo tulat ng tatang. Awang mo ti maaramidan tayo. No saan da tayo nga ikan? Ay, sayang. Di balin na tatang. Di balin asaan tayo makaawat iti ayuda. Basta agswerte tayo latta kuma. Agpailakin ton bigat. Mapanak gumatang iti imulami. Igatangan kay tulatan. Nakamisuot kamat nga imay, Marilinda. Ay, husto ti atap ko, Mari Kunching. Saan kami manan ang makaawat iti ayuda ita? No kasta, adagaya man listaan. Wen, adda. Naimbagkan ka, tadanagan mo, Mare. Ah, pudno, Mare? Wen, adda tinagan mo iti listaan nga inpost ti barangay hall. Da kami ti awan. Apay ka no. Ay, jak man mo, Mare. Mas daawak. Tajay da dumaasaan mo't nga gargarden. Isuda pa iti addanagan na iti listan ti makaawat iti similya ken abuno. Da kami nga aggar din ti pagbiyagan na. Saan kampay mo ta mapagasatan? Oo na yan. Apay mo't nga ikanda dagiti saan nga aggargarden. Day tangarod, Mare. An-anuan da nga tangay ti maawat da. Katawang magarden da. Agpaila kita halinda bakit? Anya ti aramidem ijay. Mapanak gumatang iti imula ta. Awang magayam tinamnamaan ta. Ay una. Nasaysaya at pailakay. Paunay mo't dagitang opisyal. Datayo mismo agarden ti pagbibiyagan na. Awan ti maawat tayo. Ay, sayang nga rod. No saan matlang amay mula dagiti inwaras na. Barang makita ni Kapitana ti kamaling nga inaramid da. Anya nga tatiin kastada ang nagpili. No asino siguro ti amamuda. Agam, anya kay nga rod. Awan ti maaramidan tayo. Ala, agsagana kakit din no agpaili ka. Tapno saan ka marabyan. Wan bakit? Irwar mo mutan ti kwarta nga igatang ko. Adon samot ti gumura ken ka, Kapitana. Ay nawaw, apay ka no. Gaputa saan daan nakaawat iti ayuda. Ay niya ko matipagsakitan tinakam da. Kat saan damat adi-surfing. Agreklamo dagiti gardinero asaan anaikan, Kapitana. Nasakit tinakam da, taawan tinaawat da. Ngam dagiti daduma akalugaran tayo nga awan met ti garden da. Isuda pa'y tinakaawat. Ay kasta talaga. Swerte da. Anya? Mabalin ka di, Kunching. Sana kum conformity salsaludsodam tabi siya. Kas makita mat, ado ti kliyente. Samaysa, nalpasan da ita. Naiwaras min amin nga ayuda idi pa'y kalman. Ibagbagak na ang mat, Kapitana. Di kay agungat Indanon ko laang tinangag ko tapno aware kayo. Ada ka matgaya man lakay. Agkapika ka de. Saan pa'y bakit? Anyat na pasamak. Apay akasta tilangam. Kastoy ngamin bakit? At dati nakaluga na ka-beneficiary iti naiwaras nga ayuda iti kalman. Kat, Ilaklako da ti ayuda anaawat da. Diyo duma, ije parataan. Timot duma, ije sentro. anya? Sayang mat. No saan da gayam nga imula. Saan damot gaming nga gargarden? Di ilako da, tapno at dati pagkwartaan da. Saan damat gaya makasapulan? Sa pela ko ma, tadda ti mangidanon kan Kapitana. Barang makaamiris mo't day tatao. Istoryal tuman ka ni Mari Kunching tinakitam lakay. Isunto ti mangidanon ka ni Kapitana. Close kayo ka ni Kapitana. Saan ka di Mari Kunching? Apay ana sa ludsod mo, Marilinda. Wen tada nakita nila kay ko idi kalman, di nagpailay. Anya tinakita na, Maray. Ilaklako kanumat, dagiti daduma ka barangayan tayo ti similya ken abuno anaawat da. Anya?
Masigurado ka dagiti na ikan nga awan met garden na tinangaramid iti kasta, Mare. Ay, nasken amaamuan ni Kapitana ti may papan iti day taabanag, Mari Linda. Idanon mo tuman ken kuana, Mare. Saan dagaya makasapulan day ta nga ayuda tay laklako damat. Sige, ibagak tuken kwa na no lumabas manen iti paraangan me, Mare. Pudno ka di tinadamag ko. Daw anak ko. No may papanday tayo ti similya ken abono, kainla ko dagiti kalugaran tayo ang nakaawat. Husto tinadamag yo tatang. Anya? Ket no nakita nga ilaklako da dagiti naawat na nga ayuda iti paradaan. Iti duma, iti sentro. Ay nawaw. Pinagbalindamatan ang negosyo. Kasano nga gamin tatang? Kamali tinaging warasan da kapitana. Agasem nga, tauresan agar dinero ket nakaawat latta iti ayuda. Day tatiriga na. Isasan nga epektibo dagiti programa ti gobyerno no maminsan. Ta sa bali mo tagnumnumar. Saan ang mausar tinakaiplanwan na? Putno launay da tatang. Wingayam, nakagatang ka ka din iti similya. Wan tatang, isutin niyag ko. Agraman ti pawit yo. Adamat tayo. Si kamot gayam ti lumabas, Kapitana. Mabiit man laang taddat ibagak. Agawaam tagdardara sa kunching. Nadamag yu ka din, nga inla ko dagiti beneficiaries yo ti similya ken abono a naawat da. Sino ba tinakadamagam iti dayta? Nakitam ka di mismo? Adda ti nakakita, Kapitana. Ayawanen imbes a maimula dagitay, inla ko dakit din. Ay, katbayan nyo ida. Kukwada nga ro dayta. Iso damatan ati makaamo no anya ti kayat da apangusaran. Unangam sayang matdagijay, Kapitana. Imbes a maimula ko ma. Di ka ngamin man nakibiyang Conchita. Makarengreng dagita reklamom. Awan Addan to ti maibaga dagiti kabaranggayan tayo a farmers no maamuan da ti kasdeng nga inaramid dagiti inik kanyo. Tinapatag, naiwaras men day nga ayuda. Saan me akinurakot? Saan nyo akinurakot? Ngam kam malimot tinangiwarasan nyo, Kapitana. Isubli kun to'y binulod ko at timba, Mari Concheng. Agyaman ka. Awan anyaman na, Mari Linda. Ay, gayam. Nakasaritam ka din ni Kapitana, Mare. Mare, indanon ko kankwana ti may papan itinakita nila kay mo. Ngam iti kasjay asungbat na. Madlaw nga awan bibiyang na. Ay, nawaw. Saan anasaya ti kasta mapaspasamak, Mare? Kasanungay nga rod nga umasinso ti barangay no kastalaang. Anya nga tanong mapanlaangan ni Pare Edo ije barangay hall. Isulaangan ti mang istorya iti nakita na. Ang mga nuagbuteng ni Kapitana. Diyak masigurado no kayat natin maman. Nga padasag akasarita, Mare. No agul ulimag tayo ngamin, Mare. Sigurado asaan da abaliwan ti kasta nga aramid na. Ang mga no panunutin da nga uto-uto tayo. Wano kabuteng tayo ida. Sige. Kasaritak to nila kay ko, Mare. Anya ter aramidam dito'y barangay hall, sika, Edo. At dati report ko, Kapitana. Anya day jay. Amuyo ka di tinaramid dagiti inik kanyo iti libreng abono ken similya. Anyat kayat mo asawan. Nakita nga ilaklako da di paradaan, Kapitana. Kasanumag ngamin, ora awan ti garden na, inik kanyo. Swerte da. Ngam saan mo't anasaya ti kasya, Kapitana? Da kami agar din ti pagbibiyagan na ti saan anaikan. Better luck next time. Na, takastabay lang ti sungbat yung, Kapitana. Apay, anya ti aramidam. Sana siyak ti bot-bot ngam, Edo. No saan pa mabaliwan ti kasta nga ramid yo? Ag-report kami ni di munisipyo. Oh, napulot matiolom, Kapitana. Marurodak iti dayjay nga, Edo. Husto met, tinaybaga na, Kapitana. Na,
Takas tapay lang matibagam, Dodong. Anya ti kayat mo asawan. Jaka mo ter aramida. Sana kasta, Kapitana. Ngam kamali tayo piman na jay. Dagiti lang kumaadda ti pagmulaan na tinikan tayo iti similya kinabuno. Ay, agsardang kaman si ka, Dodong. Oray siya, Kapitana. Adda tinakita ka mangilaklako iti naawat ng ayuda. Panagkunak. Kat panawanan. Tapno agbalin tayong istrikto. Iti kasta. Kat dumanon titulong ka iti pudno agkasapulan. Saan kat akong kumpormila ditan? Oh, kumusta lakay? Nakapagsarita kayo matlang ka ni Kapitana? Wan, nakapagsarita kami bakit? Iso na lang ta saan matadumngag. Obserbaran tayo pa'y lakay. No sa anak laang ama kong konsensya. Iti munisipyo ti pagreportak. Ikan tayo pa'y itigundaway lakay. Kat dumadi ti panagsasao na itay bakit? Nakigtot siguro iti imbagam Ngam sigurado ang mabutang matlang dayjay ang may report iti munisipyo. Sapay istrikto ni Mayor no may papan iti kakastabanag. Bara nga, nung baliwan dati kastang aramid da. San lang at tayo tagreklamo iti kastang mapaspasama. Agraman da duma ka baranggayan. Agreklamo damot tayo. I-review man da ito alistahan, Dodong. Listaan. At damanan ti maiwaras nga appliances para kadagiti mothers dito'y lugar tayo, analay ngagdayet. Ti kayat ko kat ag-survey ka. Ha? Agpatulong ka pailaang kadagiti padam akagawad, tadyak mat masango. Ti kayat ko kat pilyan nyo anasaya at dagiti maikan, tapno saanen ama ulit tinapasama. Ay nawaw. Nagbutang kayong sabat itimbaga ni Edo iti naminsan nga aldaw, Kapitana. Naamiris ko ahusto tinakuna ni Edo. Sayang ti pundo no saan ama usar anasaya. O sige, Kapitana. Dakamen ti makamu iti paparamid yo. Siguraduan mi, a deserving ti mapili, tapno awanen ti riri. Ay, nawaw! Usarin yo anasaya at tipundo ang maaawat yo. Itadyo kadagiti deserving ang makaawat. Iti kasta, maliklikan tiriri. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.